kha kuphur bai lamsogo. Tini BJP yakarwi Tipra Mothani banner wngnai rokno kha kuphur bai lamsogo. Bubagra long live. Bubagra long live. Bubagra. Chini hano chwng bonchito khaijakmani karono chwng thansa wngsina wngna nangsinai. Abono bwkha twiwi dukho nangwi bubagrano maya nangwi chini hani bubagra age kwrwi tongmani bonobasi hai khe tongmani tabuk sokphaikha. Chwng joto thansa khaiwi bono chubana nango. Bini bai se ang tini bo mukthango phaio. Bo kamini yong khe? Dolaisingpara. Omo wngkha bole chini 48 Karamsara Assembly, tai ADC wngkha khe Demsara Kojosara ADC constituency bai khopjak chini SK Para BC. O jaga o BJP yakarwi 12 family ni 55 voter tini Bubagrani thansa o yapri rikha. Chwng tai tini o jaga o chini Honorable MLA Paul, tai chini Block President Abhijit Tripura, Sir Ratish Tripura, tai chini TWF ni General Secretary Mary, tai chini Vice President, tai chini oroni Block President Surupini Koloi, borokni netritwe kwbangma chini youth rok bo tongo, chini Kobi Kongko Tripura, tai joto netritwe tini o program no chwng khalaikha, tai jotono borokno chwng khabai khubai lamsokha Bubagrani thansani bagwi. Hambai. Sir, babaisa bwkhak naini thangkhe Bihar hasteo NDA bai BJP government kiphilwi phaimani yagulo Tripura hasteo belai kheno tongthokjakmani mangpili nugwi tongo. BJP o se ulta thanani jorao tangwi tini haino hai BJP ni Tipra Motha phaina nangkhana. Abo tamo sini sir? Na, na, totally Bihar state tai chini Tripura state abo already aboni laibuma tongo, abo totally different. Aroni Bihar ni condition, Tripura state ni condition totally different. Karon ei Tripura ha wngkha khe chwng hani bwsano dirgho 75 bosor otikrom kha je chwngno discriminate khlaimani. Chini lorai khe abo se. Bihar ni tai kwbangma Bharat borso ni kwbangma rajyo rogo borok ni khe political, borok ni khe business. Aboni bese borok political khlaio. Chwng Tiprasa rok khe tabuk chini bagwi political khlainani jora ya. Chwng moni bagwi chwng thansa nango. Bubagra chwngno thansa wngdi hinkha tini Bubagrani kaisa message, ei kaisa word je thansa. O word no tini Tripura o simi ya. Pura chini North East ni joto Sixth Schedule area ni joto tongnai chwng tribal rok tini thansa wngwi chwng khorang tisalaikha, chwng manjulaikha. Agami dino omo sudu Tripura ni problem no simi twi kok salai glak. Sara North East India ni joto Tiprasa tongmani ebong chini tribal tongmani chwng aboni jwngjalo twino chwng salainai. Karon North East India ni joto state tongmani chini alada somosya, bad baki state ni abo alada somosya, total different tongo. Hambai.